E zonido ei ta duna mi kippenvel pasobra tur aña ora mi tende, sabiendo di mi mes den di e luchanan ku mi tabata tin e veterano ku mi a konosé, na e momento ku e trompèt ei stòp, bo ta gewoon ineens pasobra gewoon bo ta kòrda riba e hendenan ku tabata bringando den e tempu aki den Tweede Wereldoorlog, e hendenan ku a pèrdè hende. Alex Marie, Kuantu aña bo a sirbi den Marina? Mi tabata den Landmacht i mi a sirbi kuater aña. Kiko tur bo a siña den e temporada ei, den e kuater añanan ei? Loke ta hopi importante ta bo ta siña un kamaraadschap. Pasobra infanteria ta un eenheid ku ku ta traha hopi riba disiplina i rèspèt. Anto loke lokual mi ta great di esei ta algu ku bo no ta siña den den gewone maatschappij. Kiko libertat ta nifiká pa bo? Libertat ke men ku bo por ser ken bo ta. Di no ta mind di ki pais bo ta, ki koló bo ta, ku bo ta bo mes, ku bo ta bo tin mesun rechten ku tur otro hende. Marie, splika mi kiko ta diferensha den Marina Real, Landmacht Of ku bo ta soldá. Al eerste pa mi splika, Defensie ta e overkoepelend orgaan. Defensie ta bestaat uit di Marine, Landmacht, Luchtmacht. Marine ta awa, Luchtmacht ta den laira, Landmacht ta riba tera. Ami tabata den Landmacht. Kos di ku por ta zona straño pero mi no ke men malu pero den dienst e bo e prome rang dus esun di mas abou ta soldat. Esei ta de meeste mensen den dienst. Ami tabata fusilierder eerste klasse i dikon nos gusta bisa hende e diferensha ei ta pasobra dor di den infanteri e bo bira ta un tiki mas duru tòg bo tin hopi oefening bo ta traha hopi duru kompará ku e otronan i nos no ke wòrdu kompará ku e soldaat gewoonnan. Dus ta ergens un stukje trots ku nos tin den kiko nos ta hasi. Esei ta un potret den na ku nos a para na Prinsjesdag. Na Prinsjesdag bo ta para op volgorde di ken a hasi mas pa Hulanda kua bevrijding. Bo ta wak Korps Mariniers na porta, dus nan a hasi mas i despues bo ta wak hende di Prinses Irene Brigade. Pa splika tambe dikon nos tin e paña bruin bistí, normal nos ta para den ceremonieel tenue, Pero dor di cu esey tabata net despues di nine eleven, nan no kier haci cos feestelijk. Pero e gevoel cu bo ta sinti ora bo ta marcheer binnen e Binnenhof, cu bo ta tende con excited hende ta bira eigenlijk, bo ta para rechtuit, den background bo ta tende compliments di, hey, er zit ook un meisje bij. Temporada cu mi tabata den dienst, Mi a bai peacekeeping mission na Bosnia pa seis luna bou di NATO SFOR 13. Komo mucha muhé, bo a sinti bo diskriminá den tur e mucha hòmbernan? Ora mi a kaba mi algemene militaire opleiding, ku bo tin ku kis ki bo ke bai hasi, mi a papia ku un sergeant di mi, el a el a bereid mi for bisa, wak, bo ta kis pa bo bai infanterie, sa ku nan no ta akseptá muhé, Ku bo mester semper lo bo mester bringa mas duru ku tur otro hende. Pero nos tabata tin den kuminsamentu toevallig un oefening, nos kuater kompanianan huntu. Den e oefening ei m'a mustra ku ya bo no mester wak si mi ta muhé òf hòmber òf wat dan ook, ku mi ta bringa mesun duru òf mas duru ku bosan i mesora mi no tabata dat meisje pero mi tabata gewoon Alberto, mi tabata een van de jongens i asina tambe nan tabata trata mi. Bo tabata den un infanteria ku a bringa na Normandia pa yuda liberá Hulanda. Bo a egi papia ku e bieunan tambe di e tempu aya di e infanteria aki? Dor di ku mi tabata onderdeel di Prinses Irene Brigade, kual ta un regiment manera bo ya ta bisa ku a bringa den Tweede Wereldoorlog, kada evenement spesial nos tambe mester tabata den. I na e eventnan esnan ku tabata biba tambe tabata bin. Òf na kazèrne ora di sierto dodenherdenking tambe nan ta bin. Nos mes tambe a bai Normandia, nan a yama e training ei Back to the Roots. Anto einan tambe e militèrnan bin huntu ku nos. Entonces ora bo wak kaminda nan a brinda, kaminda nan mester a kore subi un ser ku a tarda ami pa subi, e ku ei ta amazing. Anto ora bo tende nan papia tambe, mi sa bo ta haña un otro view riba bida. I ta Boy Ecury i tambe George Maduro. Abo tabata konosé e figuranan aki promé ku bo a drenta ehérsito? No. Mi ta kere ku si nos haña mas informashon, lo nos ta mas interesá den kiko a pasa i nos lo ta komprondé mas mihó. E e konmemorashon di e aña aki tòg ta straño. In a way ku ta den e mesun situashon, pero no asina era di mes ku tur hende nan antes por a muri dirèkt òf por a wòrdu di kohi pa bai den konsentrasiekamp. Kiko ta nifiká ta un veterano? Un veteran ta un militair ku a wòrdu uitgezonden. Mi no ta sinti mi mes ègt un veteran. Mi ta mi ta blo kòrda riba nan ora mi tende e palabra veteran. Pero mi tin hopi rèspèt tambe pa tur mi otro, ya ban yama nan kolega, ku si tambe a brinda na Irak. Abo tin un yu awor aki. Kon bo ta pensa di lant'é ku e istorianan aki? Lo sigur lo mi siñ'é kiko e dianan aki nifiká òf kiko ami mes hasi den dins, kiko ami a siña den dins. Ku mi mes ke siña mas over di kiko Tweede Wereldoorlog a nifiká pa Kòrsou. Ken tabata erbij betrokken pa asina mi por siñ'é pa e tin un full picture. Si Landmacht hasi un petishon riba bo pa bini pasobra nan tin tekort na hende ku tin un mishon, bo ta dispuesto pa bai yuda? Si tin un mishon anto nan tin tekort si. Esei waarschijnlijk no pasa pero loke por pasa anto esei tambe nos a firma p'e. Pa si algu pasa ku Hulanda anto mester yuda defende Hulanda nos mester bin bek i sigur mi ta hacié. Paso mi no a drenta dins djis pa bisa mi tabata den dins. Mi a drenta dins pasobra mi kier a mi kier a nifica algu i mi maya hopi great pa ta one of the guys pa por ta ta bringa pa loke bo ke i esei a echt vorm tambe ken mi ta awe. Alex Maria nase na Kòrsou i aktualmente e ta traha komo Intellectual Property Counsel. Kuater di mei nos ta kòrda tur esunnan ku a kai den Segunda Guera Mundial. Sinku di mei nos ta selebrá ku nos ta liber. Kòrda bon, a suavisá e medidanan. Esei ke men nos ta liber pa bai kaya, pero no ta p'esei nos ta bai hasi di mas. Purba pa bo keda paden si bo no tin nada di bai hasi pafó, paso ainda nos no tin un bakuna pa Covid diesnuebe. Danki ku bo a bolbe mira nos i mi ta konta ku bo pa e próksimo episodio. Chao!